Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le plat-agi-nni s uyaziḍ akked lxeḍra. Ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ad ṭṭfeɣ tibṣelt, ad tt-ẓḍeɣ. Ata gezmeɣ-tt dagini, ad s-rnuɣ dagini ticcert. Dagi ad s-rnuɣ tifelfelt-nni tazeggaɣt n ṭerci, neɣ ma tḥemmlem iqerḥen, xedmut-as. Dagi sɛiɣ ifelfel azeggaɣ, curcuma, le gingembre, ifelfel aberkan akked lmelḥ. Paprika, gingembre, poivre noir, curcuma et du sel. Voilà. Dagi ad ẓḍeɣ kullec. Akka i tettwalim. Ilaq ad teẓḍemt mliḥ lebṣel-nni, ticcert-nni akked les épices-nni. Amnewt-iyi, yetteffeɣ-d le plat d aẓidan. Et en même temps, mačči d lḥaǧa, ad d-yewwa la vapeur, yelha déjà i la santé. Dagini ad s-xedmeɣ, ad s-gezmeɣ akkagini lbaṭaṭa, nekkini tabaṭaṭa tt-gezmeɣ-tt akkenni ɣef rebɛa. Dagi ad s-rnuɣ irkelli lebṣel-nni, ticcert-nni akked les épices-nni i d-ẓḍiɣ. Yelha, ur yesɛi ara aṭas n zzit, yewwa-d à la vapeur, akken teẓram, lqut akk à la vapeur yelha i ṣṣeḥḥa. Dagi ad s-rnuɣ zzit tzemmurt, l'huile d'olive. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec akkagini, i wakken la marinade-nni akk-lli ad texdem akk akkagi, tekcem akk daxel lxeḍra-nni, ayaziḍ-nni. Hatay, ma tesɛamt akkagini lweqt, ɣummemt-tt, rremt-tt ar ufrijider, rǧemt-tt akkenni 10 minutes, 15 minutes, bac ad xedmen les épices-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d taseksut, zwareɣ qbel ayaziḍ-nni, d win i yettɛeṭṭilen i tiwwin. Dagini tzemremt ad txedmemt s llubya-nni manche-tout, ma ur tesɛamt ara akkagini tajilbant. Ad txedmemt s lxeḍra i kent-yehwan. Dagi ad ɛeddiɣ ad setfeɣ akk akkagi akken tettwalim lbaṭaṭa-nni. Ata i t-id-txedmemt surtout akkagini mi yeḥma lḥal, lḥaǧa akk lmerqa, irkelli. Ma t-id-txedmemt akkagini à la vapeur, en plus yetteffeɣ-d d aẓidan, siwet-tt-id ur ttendemmayem ara. Dagini ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ sin iferrawen n rrend, ad s-rnuɣ dagini ciṭuḥ lmeɛdnus, neɣ ma tebɣamt ad teẓḍemt lmeɛdnus-nni akked d la marinade-nni, ẓḍemt-tt. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Ad t-ɣummeɣ akkagini, wakken ur d-itteffeɣ ara, ur d-tteffɣen ara iraggen-nni, wakken dqiqa ad yeww. Neɣ xedmemt-as tacekkart n plastik, tɣummemt-tt akkagi sufella. Nekkini ǧǧiɣ-t akken à peu près waḥed ssaɛa, ḥekmeɣ-as i lgaz ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Hatay dagini imi yewwa. Hatay akka tettwalim, ad kkseɣ qbel iferrawen-nni n rrend. Juste fkan-as-id lbenna. Ad rnuɣ ad kkseɣ lmeɛdnus-nni. Hatay. Ad ɛeddiɣ ad t-id-qelbeɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Nniɣ-d yetteffeɣ-d d aẓidan. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Nniɣ-d surtout mi yeḥma lḥal akkagi unebdu. Yernu yelha i ṣṣeḥḥa, yewwa-d à la vapeur. Hatay dagi ad ṭṭfeɣ ssniwa-agi, ad ɛeddiɣ ad t-id-qelbeɣ, neɣ le plat, neɣ ayen i wen-iwejden. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-qelbeɣ. Hatan le plat-nneɣ amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d Allah ibarek, yeffeɣ-d d abninan. Hatan kullec yewwa. Nniɣ-d ça dépend, nekkini ǧǧiɣ-t à peu près ssaɛa, ça dépend les cuisses-nni uyaziḍ. Tzemremt ad txedmemt s tferrawin-nni uyaziḍ. Hatay, yetteffeɣ-d d aẓidan s lxeḍra. Nniɣ tzemremt ad s-txedmemt même llubya-nni manche-tout. Hatay, anda le poulet-nni yewwa. Nniɣ-d yeffeɣ-d d aẓidan. Ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.